taloumei tuang tini, Zeliangrongmei khang taloumei tuang tan tini. Tabui bui puat, mei ku post phungloumei tini. Kumna mei, akou hap bam ni, mei khou, mei gang tuang e. 1953 February 2 khou pon e ai Monday khou. Kumna puat ganv khou, kumna ai hei, kumna kairuang khou tei lungc thau the. Sabung kairuang hei 1961 December 31 puni mei kau the. India Army luai, India thei tat mei tow na ni. Pak tam the, Longzang pak ang the, mei gay anu akai ram Tauringpung, tau Rongmei Association Village the, pu ta Ganluan nam na kau na number 2 ta. Khou kei hung the. Kum gang na, gang khou 1969 khou kadim zang kum bam khou na, ai hei Shillong thu tat tat e, class 5 pass na. Second division pat tuang e, Shillong khou han na gang khou, Jowai khou ta. Meghalaya khou ta, Assam Training School khou ta, tat the. Anu ganv khou ti, America mei hana bam e, headmaster kai kha, principal kai kha, Pastor Boykin, Mrs Boykin, kai na phone hei bam e. Pastor Banghead, Mrs Banghead, kana ganv thumh na e. Five country ta kum sum mathang thang na, Shillong town ma nganv khou ai matric hei 74 pass sw tina. Mei ganv khou ti ai matric pass mak khou na ai class 9 khou rui na, Khoupum Valley Student Fellowship twna kasiam thau e, ai social organizer swna. Apammei nang thun ta president secretary rui na ai organizer swna. Kum sw duang na Guangpung but khou tu picnic tat tu kumna Khoupum Valley Students Union ta kasiam thau the. Khou ti ai kahou thau. Khoupum Valley Student Union, KVSU ta ni. Kumna na rau khwan e. Mei tang ti ai hei mkha khou Nungba Area Students Union ta kasiam na the. Peter Kamson le na president ai secretary swna. Mei 74 khou e. Mei tang ti, Manipur West District khou e, twmei lung ti ha. Manipur West District, Zeliangrong Student Union nai. Mei khou ti, Nzianlung ni president, Achul le secretary sw tuang e. Khou ti ata ni election sw dat ganv khou ta, Konphung khou, Pouhiu, deputy speaker rui na chief guest sw e. Khou ti, ata statistics secretary khou louna le, kahou thau the khou ta. Kumna, mei tang ti, Khoupum Valley, khou ti, Thanagong ta conference bam dan na, khou ta, ata vice president lou de. Kum gam tuang the. Vice president ni Zeliangrong tuang ni. Zeliangrong Students Union, Manipur West District tuang. Kumna ta, ati 74 khou rui na, taw mei ta, taw sa ram ta 78 khou ta the. Kiulangpou, TP Kiulangpou, Minister of Cooperation, Cabinet, Chief Guest am ta. Kumna tang hei, 78 khou ti mei e, anu kha, Zeliangrong Students Union twna, sw dat tho twna anu ta sa thena. 74 khou ti rui na, Nungba Area Student Union twna taanv dan na, Zeliangrong Student Union Nungba Sub-Division sa tuang thena. Khou ti, Khoupum area tuang, Khoupum area khou rui kahou rui na, Nungba area ta tu, Nungba Kendra ta, Nungba area tuang Khoupum area tuang na ti tei, Nungba area ta, Nungba area guat tu. Kum kan rap kang thu, Nungba area twmei ti, Nungba thu, Zeliangrong Student Union sa thu dat thena, 74 kahak khou. Kumna Zeliangrong Student Union Nungba Sub-Division tu kau le khou thu. Khou ti conference sw the Nungba khou 1978, mei ti January 16 khou ti sometime nai ta mei gang ti sw e. Chief Minister Yangmaso Saiza ti chief guest sw the. Songza Ngamlung Panmei, Parliamentary Secretary mei ni kan the. Pou ta thau dai ra nu twna bam gang thu. Ai secretary e, General Secretary. Kum kang ti, Nungba khou ti Chief Minister ti gang na, zauc kang khou as ai 20 years ago. Mei hu thu ai SDO sa ngam gang khou hun hai mei so sa Nungba ti a. Ana pou za dai tu nai ni, tei ni, hai khou tau mak khang tei ni. Mei ti village authority khou Chief Minister tau ngang puni, chief guest khou rammei hun, na kha rong the, conference the sa, pou za ra. Chief tu khou chief gang thu, Guaisang daw rou puni sa tu ni, Guaisang na daw rou sa ni the, karong man lo. Kumna mei ganv khou, ai, pa sing khat sam kahak tem the, pa sing khat ti ro, chief minister ro. Chief guest na. Mei khou, khat kum tuang the, mei khou ti, Nagan Songmei ram thang khang zu lu tu khang pa liu tu ro. Liu tang mei lu zu mei mei ganv khou. Kumna swna. Kaza kaza sw ngammei tuang hin tau zian de re. Mei tang tei ai, kha Zeliangrong Students Union, kha Manipur West State khou vice president sw ta tu ka nganv mak khou. Kha Pan Zeliangrong Movement ta ni sap da hei. Dingsongam, KG Dingsongam president a secretary swna. Kaluang khou pou zat tuang na ding sw e. 1976 khou si thu, kha, Zeliangrong Student Union zaeng khou, Nungba Student Union zaeng khou ai secretary swna, Pou Jadonang Day hei, Nungba khou sw hei liang e. Ibo Zaima STC rui na chief guest, president, Pou KL Samuel rui na, ZRC president, Zeliangrong Regional Council president na chief guest na, sw e. Tau mei tuang lam pang thana bang tun tu, MK school nai tu ta. Ti anu nai tu. Jadonang 3 tuang sa bang khou ni. Kum ni tau church nai ni. Mei ti, Jadonang 3, bazar deng ni. Jadonang 3, Jadonang 3 the ta. Mei ti kum sa ro. Mu da ngam lo khang the. Gay, gay, pei hang gay. Jadonang 3 ta anu, eno tuang the ta. Church tuang rakai nai tina ni. Chief guest president ai kazauh na. Pou, zai kai kazauh na ni. Peter kum, thingbang the twna. Jadonang the twna, Jadonang 3 twna hinglou tuang the. Jadonang the twna. Ku the, kata ni tau zai khou lou pu tuang thingbang the mei ta, Jadonang 3 twna hinglou tuang the. Mei tang ti kaluang khou 78 khou, Pan Zeliangrong movement ta ai secretary sa khou ni, na hing da re. Arna bazar da, bang tu local hung lo gang khang the. Pou Jadonang tuang the twna chief guest le, president, anu nunc sinchamna hinglou tuang the. Sinchamna mei ti ding tuang hina ni. In honor of Pou Jadonang. Lou tuang the mei ta. Mei ti ni tau bam sina hinglou tuang hina ni. Tau dai khang the ni. Tau ta tip the thei ni. 1976 khou. Pou Jadonang tu 1931 thei ki the. 1976 khou hei ti. Mei sw tuang ding tuang hina ni. Mei tuang sa, ai sa bi gun cho gang khou. Atuang lam nunc hamh ai sa ni mei thu. Pou Jadonang Day hei khat sina, kum ti oja khang ting karuang khou, ai ti first time. First ever time. Pou Jadonang mei han ti ku ni hamh ni. Nang kha anu na, sipai nunc sa kum phachi khou gang ding bam han na tu color ro mei kai na zauc ho CRP thang khou. As tu, sai na thei na ha kum na. Zauc khou ni. Pou, SDO office khou chowkidar kara pou khat khwang tuang tu na, kamei kalun tha, Pou Jadonang lun thay na. Zauc kha, zauc kha tu. Oi, tu kalun lui ma tu. Pou mei thu, kummei tei tuang incident na tei lui, khou tuang de sa, kai tu na. Bazar khou tan dai, maku sai ga mei khou lou mei, zaklou tuang ni khou. Free than de, anu kai free zaklou ni. Kumna, kum sw kang khou, mei tei ni taw e pe de. Kumna, kha hei tei ai movement sw tei ai ni secretary the, Zeliangrong Students Union Nungba Sub-Zone tuang secretary the, Peter Kamsua le president ra. Mei tang KG akai na president zauc gang khou, 78 khou ta. Kha Zeliangrong Student Conference ta the, Nungba Sub-Zone tuang. How khou na 78 tuang kahak khou tei, Pou Jadonang Day August 29 khou tei, 78 khou tei. Kaluang khou na the, Tupul khou tei. How tu 3 hing bang khou, Solok dang khou arup an hei ri tu, KG Dingsongam le, president le, Peter Kamsua hei tu, bazar tun di lou khou sa tuang. Mei tu bazar sw pun de ta, bazar mai, mei gang ta. Thui karhu la khou ta, ai, liat lam mei bam kun, kan hei ri nu mak khana, arha na ngam khou, hou ri na khou mak khe, mei ting bang ta. Ai sa bam hei lou ta phau na bam ta. Mei ting bang ta. Katang hei ta khou tu ngam khou, hei na mak tan ta phau. Nungba khou tu nai bam the. The ni, sa gay ra ke kumna, ai 78 khou the kumna, Pan Zeliangrong movement khou ai secretary sw the. Organization khat thau e. How khou na, KG Dingsongam tei president the, da kaluak khou. 31 December, 29 December, August pa re. 29 August 1931, 1978 khou tei. Sa Pou Jadonang Day sa the. Ai sing khou bei, kan hei mi. Mei hu tu khat sw ma. 75 ni sw ma, 76 khou sw the. 77 sw, 78 kum sw ra the. Khou kai ri mei da tiam the. Kum ta thu sw bam the ta. Zang khou thu sw rei the. Kai ra khou thu. 1974, kum kai khou kum the. Kumna sw gam mei ga. Khou sw mei sw tai zeng, khou sw mei rei sw rei the, Major Khun, BJM Hall khou. Mei, Major Khun khou. Khou, Major Khun khou, zang mei bu, nice thang na. Khou, BJM Hall khou tei sw the. Tai zeng khou na Major Khun sw rei liang the, kumna second liang khou, zeng khou na first rei liang na, Nungba khou sw the tuang ni. Nungba khou the. Kumna gam mei tei khat the. 28 khou ni sw kaluak khou. Hei tei ni sw dak the, sing khou i lian hei the. Kumna gang khou, ai hei, 79 khou, Zeliangrong Students Union Manipur form sa the. Zeliangrong Student Union Manipur. Manipur. Mei tei hei khou ni nai ka tu mut ka thena. Ada ai General Secretary sw the, ad hoc na. Kumna mei khou tei thau na ai 82 phau hei ai kum president sw ra. President sw ra kum gang khou. Samzaram khou conference sw na. Ai constitution draft, Zeliangrong Students Union, o Assam, Manipur, Nagaland tu ha. Tau dap gang khou tei ai constitution draft chairman sa sw e. Mei, 1982 khou conference sw na. AZSU conference sw na. Saruk tangmei, General Secretary, General Conference sw e. Khou tei Rani Gaidinliu ni chief guest sw e. Minister Lungga Lani mi chief guest hou opening khou. Ani kati ni kanei gang cham the. Ri bam de. Ani duak ang the ta. Kumna Samziuram khou sui hak lou tuang the. How tei Zeliangrong tuang how gay kamei colourful sui liangmei tuang conference mei ti de ta palou khou. Mei hall khou sam, taw ganam khou sam mei khou kai rang de. Khou hei, kha carnival twmei group, big group pat sui hak lou the, martial art tuang twmei lam ma gay de. Hei chumei kam Nagaland state lung khou sui hak lou de khou na mei NSF, mei nunc tu na gang padik de. Bodo Students Union mei tu mei gang padik ngam de. Leader na. As kum ra mu gay twna. Mei sing lu na ham tin. Hou hak sw na ta. Ai mei tei glorious conference hei ta khou tuang. Hei kum ngam gang khou. Ai 1986 khou AZSU tuang president sw ta re. Kumna ai Zeliangrong Student Anthem taw tinggan ram le kadi kamei ta ai follow tuang. AZSU ni All Zeliangrong Students Union. Ai ta, ai Dianzang conference 1983 khou, khou tei ai, mei tei compose na. Mei kha mei kha lou gang katuai bi kang khou. English khou lou gang nai, lam nai Christian lou ga ai na, pui lou guan khou. Ang kha, ze lat, liang lat, lou lat, lou lat. Compose mei gay the la kha tuang. Tinggan ram le kadi kakha ta. Ei tai guang ta how ni thei kummei nang pu ta how twmei hu khou tei tha tuang na. Tai guang, pu, tai guang, tai guang suang dai e, gangzaengmei na, thuan guang bam buay twmei hu khou ta. Thuan guang bam buay, tw ka ta. Tinggan ram le ta, kadat thau ta ta, hu ta, kaguan ta. Tai guang twmei thau na. Thau rui phou ta ya hei lu ta. Mei hu tei, pui hu guan khou, luang hu nai na, liang lat, khang de, luang hu ram ta. Mei khou tei na ai, mei hu guan tei lat na, puimei ta ni unite sw kha. Hu guan la, pui hu guan la, la kan zemei, liangmei, ruangmei la kan, sw tuang na pui ta. Mei hu khou tra, pazai hu khou tra. Ai na, luai kaimei tuang tun khou la thau ta na, sw ta na. Phokmei ta, ai phok tuang na pui ta, mei hu ta. Tinggan, chu rou khou na mei hu ta. Tinggan ram le kadi kakha damei pu, soi sam kai be ge tuang lu ta. Kasan kadi wi za lung le, apui kadi ze leng rong ai. Di lung rong tang ki dui riang, dei la le agu dui riang liu, ngiang ga bam e. Kim bu le kasua bu dui, sapuan thiu ziu lung ziu bam e. Riang rong song pai hei nai kum ziu, nai ziu bam e, thiu mi lung ting sa nang thiu. O, zam ta um zam ta. Hei si anthem the. Zeliangrong Student Anthem the ta. Mei khou Zeliangrong Anthem guan the ta khou. Zeliangrong Union tuang khou, body tuang khou. Khatni underground government nang khou mei sw ngam the. Anthem sa, mei khou. Hei tei ai, lui mak se, lui mak se thu. 83 khou rui mei ta. Kumna, ai kumna AZSU president sw rou the. Ai NSF tuang khou ni 1980, NSF, NSF samei Naga Student Federation. Khou 1980 tuang 16 January khou Ukhrul khou conference wa. Khou ta ai literary secretary. NSF te. Hei bam na, hei na bam de. 19, hei bam, hei na de. 1980 khou ata tham ha. NSF form tu 1972 khou de. 1972 Mo conference khou. Kamei tang te pau na phung tu ni. Ha, kum tu na, kum conference ta kai bam tu de. Khou tu mei tuang NSF conference hei khou khou sui ta. 1980 khou ha, January 16 khou. Mei khou de zan hei thum thum te, 16 te inaugural day te ai sa tu de. Mei khou te ai, khou tu secretary sui pat de. NSF literary secretary tu. Magazine secretary kum ta. Literary secretary khou de hai lou na mei ai sui. Ahu khou ni chai DP pamei NSF tuang literary secretary khou hei, lai khou, founding ganv khou, 22 ganv khou, 20 ganv khou. Ai kumna swna ai kum sw gang. Ai kum social work interest nai khou. Lam khat lam khat mei na ham, lari hi mei lam khou, lu lat lam khou, book publish mei lam khou, ai peyna kazauh. Kum gangna research ni nang kum dai, lau na sw thau na. Kum pau, pu pau nung nang suan kum bo, lam bo, la kha li hei kum bo, la hian na zu sw gang ta ri na. Kumna peyna taw phau hei interest na. Panty nai sa satra student sw thay kan du. Aniu thay gap na tiam na tiam. Kum bang nu. Hei na nu interest na na. Kum peyna sw sw. Pari hei bias tat mak kha. Maka ram tuang ti adulterate swna, mix up swna, akai tu pari tirui mak kha sw ni tau. Atu phung pak tu ngam mak kha. Masa ni phung pak tiang, hi pak tiang, pak tiang. As Doctor Buddha rui thay mak khat thay mak. Ram sa makmei sa ta kum. re sw tu. Tii be raumei ta kahaw the. Ravguangc sa hian sat, sat, sat nai tu kummei. Kaikhwang zan sa raumei kummei. Kummei bai nai the se. Na ai rui nunc thu ngam mak kha. Ta nunc hun lam han nunc ta active sw bammei ha. Ani interest nai. Kum sw ru. Nunc kha, how gay khang khatni, nunc kha chumhmei aniu tuang ti culture, aniu tradition, reality ta, genuine swmei ta, authenticate swmei ta, swlou khang, kahaw e. Kum, kha distinct sw khang ta. Kummei tei sw khang. Kumna, ai ni nunc tei kanei encourage sw e.